Abarwaire nibagira ngu batwire barikugura amaizi esente zirikwingana siringi 5 kandi abandi batwire nibakozesa bodaboda y'enkumibiri kuza kugura amaizi omu tawuni. Amaizi tugura 5. Abaingi abarwaire abaingi bakababinga bagyenda. Nkura ebitaapu ebikusana birimu amaizi kyonka byona bikafafa tibaine nk'okubagayihamu baitu amaizi tugaiha aheeru era muri enu woodi enu eyiturimu ijo nibo bahairege ekitabu wenka. Simon Peter Tumusiime ori Kagadi Hospital Administrator agizire ngu eirwariro eri riine emigyera ebiri beitu ekyoma ekirikusindika amaizi nikyo kyateirwe amashanyarazi. It's an electric submersible pump. We recently, like 2 weeks, 2 weeks and a half, we got issue with the we got issues with the power, and we lost the motor, not the whole system, but only the motor that pumps water. Peter agumiizemu yagira ngu bakemereza kuheereza abarwaire ebitanda omu waadi y'abakazi abenda hamwe na theatre ngu ahabw'okuba za woodi ezi nizo zikukozesa amaizi mingi. But we are not receiving people for operation, that is for the theatre, and the maternity, because those two departments can never run without water. That communication was for those in charges. Steven Byaruhanga Mfashingabo ori mukuru w'entebe ya kataano ahabwa disitulikiti ya Kagadi agizire ngu okwemereza oku kukakorwa omu buryo butahikire ngu kandi bo nka disitulikiti tibaratungire kumanyisibwa kwona ngu eirwariro eri rikingire. Engeri bakyemereizeemu kikemerezebwa Kagadi Hospital Management, actual administration, itwe other stakeholders tutakimanyire. Bwanyima y'embeera kugumizamu neeba kubi, disitulikiti ya Kagadi hamwe na RDC bakaragiira aba disitulikiti kuhayo emotoka eragume neetaha amaizi nikwo abarwaire babaase kujanjabwa kandi baheereze abo abarikubya ebitanda. Kutwara omugisa gunu okugambira abantu ba Kagadi n'abantu abakolesa irwaro lya Kagadi ngu okwemerezebwa okwabaireho temporarily kurugireho, kukarugaho kiro kyaitu, kandi abantu mwekonyeze irwaro lyaitu lya Kagadi. All the problem was about water, nothing else. And I hear some people saying that we are politicians, we are not working. No way. Ekyoma ekyateirwe amashanyarazi nikigura hagati ya miliyoni 6 hamwe na 8 kurugiirira akatare aku wakiguramu. Gashakwa Thomas Tumwebaze.